College. Sa ou fanau i le tausaga 1962, Tesema aso 9. Ua toeitiiti lava atoa lou 60 tausaga ia Tesema aso 9, pe se mea toe 2 masina, se mea faapena, ae o lou nofo nei i le ofisa i si ou aiga, o lou faasinomaga foi. Ia, ae o le mea pito i sili ona ou fiafia ai ma ou i totonu lava o lou loto ma toe ou fiafia ma ou faafetai i le Alii, ua ou toeitiiti aulia mai lou 60 tausaga. Ia o ai na iluilu talotalo ou te aulia mai lenei 60 tausaga. A mea pito sili ona ou faafetai, e le o ni oa po o ni alio po o ni tupe po o ni a. A o le mea taua ia te au, o lou ola. O lou ola mai e le Alii, o le mea pito sili ona taua na, aua a leai lou ola mai e le Alii, e le mafai ona ou faia uma ni mea uma o ou manao ai i lenei lalolagi e le tumau. Ma e le mafai foi ona i ai se na ou take care ina lau tama pe ana faapea ua ou matua o le a lata i lou 60 tausaga ae ou maua ni mai po o ni a po o ni a, e le mafai ona ou take care ina si ou tama pipili. Ae matuai ou faafetai ma ou viia le Alii o le a lata ina taunuu lou 60 tausaga o le a aulia Tesema aso 9, a lea lava ou te malosi. Lea lava ou te malosi, ou te le o taatiatia i se mai, talu ona ou ola, ou te le i taatiatia i se mai. O le mea pito sili na ou viia i le Alii, tatalo le leoa ma faafetai i le Alii, le ola ma le malosi e aumai ai te au. Aua le vaaiga o lou aiga, tautuaina o lou aiga, aemaise o si ou tama mai. Ua leai se isi o ou faamoemoe ai e vaaia le pipili, o au lava. Ae ou te faafetai, faafetai tele Tama o i le lagi ua ou aulia mai lou 60 tausaga. I lou olaga talu ona ou ola mai, sa ou aoga i le aoga primary school i Malifa i aso ia. Na uma la i lea ou aoga i le aoga lea model school i Malifa lava. Na uma la i lea o suesuega foi ai i kolisi. Ia na ou aoga ai la i le kolisi o Pesega. I le 1979 i le 1981. Na uma lea ou aoga ou alu ese mai loa. O sau loa au o nofo i lou aiga ma tausi lou tama ma lou tina. Ia, ae ma suesue malie sa'u galuega i le taimi lena ua ou matua, ua ou i luga i le 18, 19. Suesue malie sa'u galuega i aso lava ia e tausi ai si ou tina ma si ou tama. E moni foi lava o la e faigaluega lou tina ma lou tama, ae tatau lava ona ou alu au ia o au o le la tama e sue sa'u galuega, ou te le faamoemoe lava la ua toe tausi mai ia au. E mafai lava au ona sue lau galuega ua uma lau aoga. Ia maua loa lea lau galuega o faigaluega i le Tiafau Hotel i aso lava ia. Sa ou faigaluega i ina ae le i umi foi au alu ese. Tau suesue atu se isi mea e maua ai se totogi feoloolo. Ia ona ou faigaluega loa lea maua lau galuega i Aggie Grace Hotel i le 1980, 1990. Ou faigaluega mai lava la i le 1990 i Aggie Grace Hotel seia oo mai lava la i le 2015 na ou alu ese mai ai. Sa tele mea na ou te manatuaina ai le afa tele foi lea i le 1966. Ia na sau ai lava lea, e leai ma se suiga na i ai i vaitaimi ia. Foi lele ua manuia Samoa, mea faapena foi lele. Faatoa maua se suiga manaia i le vaaiga ina se mea o le faatoa maua se suiga i le tausaga lea 1981 pe 1982 sau agai i luga. Sau agai, ae mea mai le amataga, leai na foi le igoa, sa atiae Samoa. Falemai, o aoga, o galuega, o ofisa, o mea uma, o aualatele, o faleoloa, o pisinisi, galuega a le Malo, sa atiae. Sa atiae lava e oo i auala, e oo i pulu tetele nai o le eleele foi i aso lava ia. Sa oo mai ai i ina le sami. E fai, aua ou te manatuaga sa fai ai i ina le matou pa fakota ma lou tama i ina i Mulinuu sau ai o pulu tetele ma mea o tamai auala sa feoai ai taavale ma pasi. Ae le tele foi ni taavale, e feoloolo foi lava pasi. A le maamaa ia gaoa, e le i lelei Samoa i le taimi lea na ta sau ai lava, e oo i aoaoga ma mea uma lava, falemai, soifua maloloina, e leai ni University. Foi lele sa tau amatamata mai lava foi lele, ae faatoa tele lava le suiga o Samoa i se sau mai le tausaga lena le se mea o le 1980 sau agai i luga le faatoa ou vaai ai loa i ina la e oo mai lava i le taimi nei, matuai tele lava le suiga o le atunuu la ua i ai. Matua suiga lelei lava i lenei vaitau, matua mea lelei lava, matua tele lava le suiga e oo mai i le taimi nei. E momoli atu lau faafetai tele lava i le Malo o Samoa, si o tatou atunuu. Faafetai lava ua tatou aulia mai le 60 tausaga. Ua e moi e le o faamanatu saoa faapea o Iuni na pe tasi se aso pe lua se aso, a ua tatou o uma i le tausaga atoa, ia o lena lava. Ave uma lava mea uma i totonu o le tausaga atoa e faigofie ai foi ma e le mafai la ona galo ia au le mea lea. Ou te faafetai tele atu ai foi i le Malo ma tagata faigaluega uma a le Malo o le amanaia mai o matou nei na fananau i le 1962. O ai na iluilu talotalo e amanaia mai matou nei o ni tagata faatauvaa. Ae faafetai, faafetai tele lava mo le amanaia mai o matou. Ae faafetai foi mo le faamanatuina le 60 tausaga o le tatou Tutoatasi. Aua e leai se tatou mea e mafai pe ana le aulia mai e tatou le 1960. Ia faapenei ua leai se Samoa i le faamai. Ae viia ma faafetai i le Alii o lea tatou te aulia uma mai lava le 60 tausaga o le tatou Tutoatasi ona o le alofa ma le agalelei o le Alii. Ae o le mea taua lena, faafetai ua aulia mai. Faafetai lava mo le Malo ma mea uma. Faamanuia atu ai le 60 tausaga o Samoa.